E next plan ta ku nos ta nos ta bayendo den den direkshon di e parti di asfaltamentu ke meni ta bai kuminsá na gran eskala. Anto esei ta e parti ku nos ta bo bisa ta e next proyekto di di nos. Kamindanan presis mi no sa bo sa, pero ta kamindanan ku ta malo i hopi kaminda ta malo ke men ta un par di sèn ku bo tin bo tin ku plama riba e diferente kamindanan anto pa tur pa tur haña un tiki no. Anto ora haña bòltu ku bo bole haña budget asina i bo ta bole komo ta bisa bo ta bole asfaltá un parti mas asina i Bo sigui te ora ku bo rekuperá henter bo bo asfaltamentu bèk, henter bo infrastruktura. Den bario vooral, no ta tur kaminda bo pone e e drèmpelnan ei nos yama nan, pero kaminda por nos ta pone sigur, bo komo pa nos hasi e tráfiko mas sigur. Esei ta intenshon di mi ministerio pa traha riba e pia di infrastruktura, anto e otro ministerio tin ku traha riba e parti di como ta bisa di e parti di educacion anto sigur tambe e mi colega di husticia tin cu sigui e parti caminda cu bo ta sanciona hende pa pa nan negligencia cu nan ta atende den trafico cune.